Un feliz mainta, bon bini den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta desea bo awe djarason. Awe nos ta? Mi ta pera conteo. No, djarason 6. 6? Sí. 6. Salud, ruman. Salud. Ainda, ainda e wowonan ta mirando kora ku blou, kora ku blou, kora, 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 kora. Sí. Un feliz Ainda. mainta pa nos, un placer asina aki pa nos presenta bo otro edicion di nos mainta. Anto ke beyesa di un studio completamente transforma den e fiesta mas bunita di aña cu ta celebracion di nacimento di nos Niño Jesus. Magia di Pascua a cuminsa ayera. Pa nos Djaluna. Ayer djaluna. Wak mi ta full pro. Magia di Pascua a cuminsa djaluna y awe ta otro dia cu esaki ta bay continua. Y pa nos ta un placer di comparti e mainta aki hunto cu bo, Andrew. Despues di un hazaña, despues di un anochi sumamente largo, mi ta kere mundo tawata sinta na television pa mira resultado di eleccion presidencial na Merca. Asina mes, felis mainta Ivan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe tambe 6 di november. Mas cu claro ayera 5 di november tawata e fecha di eleccion di Merca, caminda cu Kamala Harris, e vicepresidente actual, a ta den e race, den e contienda contra di e ex presidente di 45 presidente di Merca, esta Donald Trump, y awo e di 47, posibel 47 te na momento cu nan haci esaki oficial. Un rato pasa mi a pasa riba e loke ta e ballots nan, te awor aki nan tin 277 pa locual ta trata Donald Trump, e tata mester 270 pa win, dus e tin 277 di 224 di Kamala Harris. A madrugá, osea mi a pega soño si, pero despues di un rato mi a lanta den oranan di madrugá pa wak, loke nèt e ora Donald Trump tabata dunando su speech. Mas ku klaro bo por mira e felisidat tambe den su kara. Mi ta kere ku kualkier persona ku ta bai den un kontienda ta desea di di gana y den e caso aki te cu awoki te na e momentonan aki e tin cinco miyon voto mas hopi cu Kamala Harris. Dus den e caso aki ta un cifra hopi hopi halto si nos por mencione asini. No ta mesun race cu tabata tin contra di Biden y caminda cu despues tambe señor Trump a hiba un campaña pa pa derota, derocha, bah'é, pa no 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 bah'é. E no kier a baha for di su presidentschap, dus awor aki bo por mira tòg ku e ta logra bira e di 47 presidente di Merka i anos na Aruba tin ku mira lokual ta bai sosodé awor aki despues. Di tur lokual nos ta ayer nos tabatin un programa spesial, Ivan, di kual di tur e análisisnan nos a papia ku ata, nos a papia ku minister Geoffrey, nos a papia ku minister prome minister di Aruba tambe, nos tabatin minister plenipotenciario Zulema Erasmus tambe. Tur eigenlijk ta bisa bo mesun kos, e análisis no ta mustra ku lo bai kambia, muchu no lo kambia i i e patronchi di turismo ta mustrando den un bon direkshon, dus e no ta algo ku tòg Kisas, locual si AHATA a menciona, tisa la sorte, dan kisas bo ta bay haya un rato cu despues di e eleccion aki bo ta bay mira hendenan tiki dudoso den locual nan ta bay haci cu nan placa, pero voor de rest, pa nos pa Aruba nos turismo ta stabil. Awor aki si, esey si AHATA menciona Ivan, awor aki si nos ta yega na binti 25 nos ta yega manera n'e stabilidad, pasobra despues di tur e añanan aki, pasobra despues di covid ta manera pais Aruba ta bendiciona, nos a keda Subi. Beat nos mesun record, pero awor aki si nos ta yega manera na un plateau, nos ta bai ta mas linear, straight, y den e caso aki señora Ronella Cruz a menciona cu por ehempel nos ta stabilisa einan, pero e ora nos kier mas den loke ta locual ta trata placa, dus e locual nan ta bai gasta riba Aruba esey ta e siguiente stap cu ta desea mas. Dus awor aki nos ta yega na un parti caminda un plateau, nos ta para kieto un rato, e mesun stabilidad aki, pero Purbando di haya mas for di e turista. Des esaki ta e turistanan merikano, nos tur sa ku di kual nos ekonomia ta drai ta di Merka, nos ta importá gran parti di nos produkto di Merka. E presidente di Merka por tin un impakto riba nos isla, pero di tur e entrevistanan ku nos por a skucha ayera i análisis tambe di Randall Cruz, nos por nos por konkluí ku nos ta stabil. Ivan, nos ta nos ta nos ta bon, nos tin bon partner ku Ku Merka esei tambe Prome Minister a duna di konosé. E lasonan ta den gran forma, dus nada pa nos pais tene miedu di dje. Ya, solamente mi ta kere hopi hende tin nan opinion riba señor Trump su forma di hiba politik. Exacto, pero bo a sinti, mi ta imagina ku bo ta den e mundo di prensa, bo a sinti e entrevista ora kombersando ku tur e personanan importante den nos komunidat? Especialmente riba e cuestion di turismo, ki efecto? Ba sinti algo si Kamala bira e presidente, lo ta diferente cu loke Biden? E no tabata tin un niun niun di esnan cu nos a entrevista no tabata tin manera e punto mas bien riba señora Harris. Hopi ta ta mas bien pa locual Donald Trump ta bin ta menciona. Dus por ehempel Minister Geoffrey den e caso aki a menciona cu nos tur sa cu Presidente Trump ta un persona cu kier hopi mas producto wordo traha na Merca mes. Dus den e caso aki e ta hisa belasting na momento cu cualkier compania kier importa cos for di China of cualkier otro pais rond di mundo. Pa asina asamblá na Merka, e ke pa hopi kos wòrdu hasí na Merka, dus kiko e ta hasi? E ta hisa tèks den e kaso aki na momento di importashon. Esei lo hasi un efekto. Esei e ta bisa ku kisas bo por haya un efekto si e tuma lugar, si e hasié. Por ehèmpel e ta bisa ku si si pero di bia tambe e konsumidor, dus den e kaso aki merikano, tin mas poder di kompra. Awor en kambio e poder di kompra aki e por us'é tambe pa hasi kumpra pasashi, e biba mihó na Merka mes, pero e mesun poder di kompra ku e presidente ta ta dun'é, e por hasi uso di dje, dus den esei tambe por resultá pa nos mihó. En bèrdat si produktonan subi preis na Merka, Minister Geoffrey ta bisa, si subi un tiki mes na Merka kòrda pa yega Aruba si e ta subi un tiki mas. Dus e ora nos ta importando e inflashon ei. Merka tin un inflashon tambe, dus mester tene kuenta ku esei, pero Souizo e poder di compra cu nan ta duna e ciudadano mericano, e ciudadano mericano por kies tambe pa bin haci uso dje poder ey riba cualkier vacacion. Dus, kitando e miedo, dus dunando nan e poder ey, ta duna nan mas gana tambe di bai biaha. Biaha, bai biaha, correcto. Dus e ora bin conoce e paraiso aki tambe lo ta algo bon pa e personanan aki sa. Pero nos, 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 nos gran parti Un algo cu sigur ta bon pa bisa tambe, si bo no a mira e programa djayera, algo cu señora Ronella Cruz a menciona tambe y nos a papia cu señor Randall Cruz tambe, ta cu hopi di nos bishitantenan durante di un analisis a resulta cu hopi di nos bishitantenan ta republicano. Asina mi a comprende tambe den pasado. Si, y señora Ronella Cruz ta splica tambe cu por ehempel ora el a drenta ata, Nan ta ta tin un cap caminda cu nan ta pidi, nan ta nan ta buscando e turistanan cu tin un entrada anual di 100.000 dollar pa aña. Anual ta aña. 100.000 anual. Despues el a subi pa 150.000 anual. Despues el a subi pa 175.000 anual. Awor aki nan ta buscando e turista cu tin un entrada di 200.000 dollar anual. Dus e nan bo ta ripara e cambio cu Aruba ta haciendo tambe den kico ta e tipo di turista cu nos ta buscando pa bishita nos isla. Dus e nan ta unda tambe ta nos ta yega bek na locual mi menciona un rato pasai, caminda cu awor aki nos ta yega na un stabilidad pero nos ta purbando pa saca un tiki mas for di e turista cu ta bin riba nos isla. Y esey ta nifica tambe cu nos mester cuida e producto turismo hopi mas como como ciudadano. Como ciudadano mi ta kere e ta un e ta un deber cu nos tin cu cuida locual ta trata nos isla, nos producto. En berdad e e tin hopi hopi consternacion pa loke ta trata e diferente hotelnan. Nos sa caba cu ta bay tin Secrets ta bay habri, Iberostar, Sint Regis, tres hotel. Na caminda, pero nos por comprende tambe no more hotels. Dus e ta, e ta algo cu nos tur ta, y, y ata tambe ta papia di esaki, pero bo tin cu yega na algo y wak kico bo ta haci cu locual bo tin caba e ora. Y esey ta locual Te strategia ku nan tin, pero mester keda merkadea Aruba. Aruba ta un produkto, nos ta biba akinan i nos no ta realisá ki paraiso nos ta biba riba dje. Sí, ta bèrdat. E, e, pero e Ora ku bo biaha produkto, bo ta sinti esaki. e produkto Aruba ta un produkto di kalidat sumamente halto. Nos beachnan, en bèrdat nos ta biba kasi nos kasi tur hende ta biba dies minüt for di beach i nos no ta bishit'é mesun hopi, pero na momento ku bo ta bin di otro pais e beachnan aki ta E mihó, e topnan di mundu, dus Sí, pero tambe nos ta, di, nos ta nos igual, orguyoso di esei. Esei ta berdad, Andrew, mi ta, mi ta completamente di acuerdo cu esei, pero atrobe nos localnan mes ta perdiendo su beachnan. Claro, pero e beachnan ta keda di nos local, esei ta un ley cu ta Sí, existi. e ta un ley, pero atrobe bo ta bay haya cu bo no por haci zomaar mi ta yega na, na dilanti un di e hotel grandinan habri mi, mi parasol. Bo ta haña seguridat ta ta. No, diga ke seguridat, Dus. e seguridat hala bo Ivan, tanten ku bo no ta riba su tereno i su tereno ta kaba. Una bes ku. Esei ta importante. E ta e ta importante pa tur hende sa ku dilanti kualkier hotel, Aruba tin un lei hopi pa e siudadanonan ta hopi protegí den e kaso aki. Unda ku bo ta deseá di bai lamá Ivan, bo mag. Pasobra Aruba su beachnan ta completamente publico, dus na momento cu ban bisa bo yega X hotel na Palm Beach of X hotel riba cualkier area, strip largo cu nos tin den e caso aki iniciando for di Ritz Carlton y ta termina te na Divi, cualkier parti cu bo ta desea bo mag di landa den dje, na dje. Con sowieso no bay buta bo parasol si den e tereno, pero bo mag, bo mag. Y, y, y e ta, e ta, no ta algo cu kisas ta momento cu bo ta bay yama polis, pero den un dialogo cu e seguridad bo ta bisa, ey, mi sa mi derecho. Y e pida lama aki, e pida santo Comprende aki, di hende, ta ma dimi. e haña atencion di hendenan cu kier bay, por ehempel, Roger Beach. Roger Beach bo por yega mas, so nan cer'e. Kua área nan sera di Rogers Beach? Bo no por yega n'e beach mas ku hopi hende ta kustuma yega. Awor mi no sa ku ta djis temporal ser'é pasobra tin konstrukshon ta andando don i despues e ta habri bèk. Por ta pasobra segun a komprendé ku no tin ningun no por sera ningun beach. Dus den e kaso aki si sera si sera Rogers Beach mes lo ta kisas pa motibu di rekonstrukshon. Mi sa si ku tin proyekto di embeyesimentu tumando lugar banda pariba di Aruba. Nos tin Secrets yegando tambe banda pariba. Dus, pero ku tin un beach, nunka nos di Telenoticia no a wòrdu informá ku e beach a wòrdu kompletamente kitá for di públiko. E nan mes tin, Bo, esei ta e nan tin impreshon un ku ta pier. yega pa bai beach ta hañ'é ku hèki será. E nan, e nan tin un pier, dus Juist. tin un pier di piskadó, dus e ta difísil mi ta kere pa un, pa nan ser'é kompletamente. Lo mester wak esei sí, lo mester wak esei. Pero Kua, e ta, kua área ta será kisas ta un área pa construccion di P'esei pier mi ta bolbe ta bisa, tumando en lugar. teoria lo mester pone un bòrchi pa tur hende por mira, e ta será temporalmente pa motibu di embeyecimento, Embeyecimento, e sí. construccion y despues e ta habri bèk. Bo sa, duna, duna e, E informacion e ta di, informacion ta di, hopi importante. hopi importante, sigur. Danki Andrew. Sigur. Un felis mainta, nos ta kla pa kuminsá y nos ta bai riba un dia manera awe den historia, kaminda nos a hasi un resumen di kosnan ku a sosodé y nos a pone esaki den un solo segmento. Ban wak un rato kiko a sosodé riba un dia manera awe. den historia. Siguientemente e segmento special riba un dia manera awe den historia. Guerilleronan M diesnuebe ta secuestra tur hende cu tabata den e Palacio di Husticia na Bogotá. Nacionnan Uní ta pasa un resolucion contra apartheid na Sur Africa. I nos ta kla pa presentá bo riba un dia manera awe seis di novèmber den historia. Entre 1948 i 1993, e gobièrnu surafrikano a apliká un sistema di segregashon rasial i deskriminashon ekonómiko yamá apartheid. Hende no blanco di Sur Africa a sufri hopi inhusticia. Entre otro, mester a biba den areanan apart for di hende blanco y no por a drenta barionan di hende blanco sin permit special. Apesar di ta un fraccion chikito di e poblacion, e blanconan Sur Africano tabatin mayoria di e tereno y rikesa di e pais. Algo tristo ku historia a siña nos di e masakre i manifestantenan desarmá na Sharpeville, serka di e kapital Johannesburg, na 1960, kaminda 69 hende di kolor a muri i mas di 180 otro a keda heridá, e movishon internashonal pa kaba ku apartheid a haña hopi sosten. Riba un dia manera awe na 1962, e Asamblea General di Nashonnan Uní ta adoptá e resolushon numerá 1761 ku ta kondená e polítika di apartheid i ta konsiderá esaki un violashon di Sur Afrika su obligashonnan i a pidi tur su miembronan pa kaba ku e relashonnan ekonómiko i militar ku e pais. Esaki ta e Palacio di Husticia, sede di Corte Supremo y di e Conseho di Estado di Colombia, den centro di Bogotá. Riba un dia manera awe na 1985, un grupo di 35 homber y muher di e gueria di e Movimiento 19 de Abril, M19, a asalta e palacio ku e obhetivo pa someté presidente Belisario Betancur na huisio pa no kumpli ku e akuerdonan di pas ku a keda firmá e aña anterior. E gueria M19 a tuma komo rehen rònt di 400 persona, entre nan 11 hues i otro funshonarionan i bishitantenan ku tabata na e momento ei den e palasio. Komo kontesta, gobièrnu ta manda e ehérsito i polis pa rondoná e edifisio i a kuminsá un operashon pa tuma poder bèk di e palasio ku a dura te ku dia 7 di novèmber. E enfrentamentu tabata uno violento ku a laga un saldo di 114 morto, entre nan tur e 11 huesnan ku tabata sekuestrá, 70 sivil i 33 di e miembronan di gueria, i tabatin 11 hende mas ku na un manera òf otro a desparsé for di e lokalidat i nunka mas outoridatnan no a haña sa nan paradero. E edifisio di e Palasio di Hustisia a keda kompletamente destruí pa kandela, eksploshon i burakonan di bala. I have to find her. I den entretenimento na kas via televishon, e plataforma Netflix, riba un dia manera awe na aña 2021, ta estrená mundialmente e seri Arcane, inspirá den e universo di videogames League of Legends. I a keda konsiderá komo un obra mahestral di animashon i un di e mihor serinan di aña 2021. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. Musenin Wever, presidente di Aruba College Fair Foundation, ta invita tur studiantenan cu tin pensa pa sigui nan estudio den exterior pa participa den nan fair caminda lo tin diferente scolnan cu informacion importante prome cu e studiante inscribi na nan scol. Presidente di fundacion ta elabora mas riba esaki y tambe ki dia lo ta tumando lugar. Djabièrnè i djasabra awokinan di un or pa shete or djanochi, Aruba College Fair ta bai tin su evento. Pa e dos dianan ku kaminda nos ta bai tin hopi skol pa duna informashon di diferente programanan ku nan ta ofresé e studiantenan di Aruba. Nos ta bai tin universidatnan, hogescholen di Hulanda, Canada, Aruba, Merka, Costa Rica. Kòrsou, Boneiru i asina e studiantenan tin un variashon di pais ku nan por kis i tambe di universidatnan i colleges ku nan por skohe pa bai disidí nan futuro programa ku nan ta bai studia, pero tambe e futuro karera ku nan ke bar tin mañan. Awokinan nos tin registrashon via nos website ku ta arubacollegefair.com. Click riba link di registration i asina yena e formulario. Kada studiante, kada persona ku registrá lo bai risibí un mail ku nos ku un QR code kaminda nan por drenta e evento. Aktualmente den pre-registrashon e kosto ta 5 florin pa drenta i na porta e lo ta 10 florin. E tickets ta available tambe via e programa di pay.aw, kaminda ku ja, atrobe pre-registrashon te ku dia 7 e lo ta 5 florin i riba e dia mes e lo ta 10 florin. Durante e feria, banda di skolnan i tambe algun kompania ku tambe ta presente pa duna informashon, nos tambe tin presentashon valioso pa studiantenan, entre otro, kon pa apliká pa Aruba Lening, kon pa apliká pa studiefinanciering di Hulanda. Nos tambe tin vice consul general di Merka tambe presente pa yuda studiantenan kon pa apliká pa student visa pa drenta Merka. Tambe nos tambe tin presentashon over di studiantenan kon nan ta budget nan mes, pa asina nan por anda ku e plaka ku nan ta risibí hopi mas efisiente i produktivo i tambe pa no hinka nan mes den problema. Tambe nos tambe tin presentashon di un organisashon ku ta yuda studiantenan realmente prepará nan mes pa un eksperensia den eksterior, ya usa nan sa presis kiko nan tin ku, ja, paketá, kon mentalmente pa prepará i kiko pa hasi ora ku bo yega na e paisnan. Tambe nos tambe tin presentashon di samenwerking Hogeschool di Hulanda, ku tambe ta guia studiantenan kon ta prepará mes spesífikamente pa atendé un hogeschool na Hulanda i asina bo ta mihó prepará. Dus nos ta echt konsehá tur studiante pa wak nos schedule di presentashon i pa ta einan ora ku esakinan ta wòrdu duná. Djasabra último a tuma lugá e final pitch event di e proyekto Oranjestad 200 Incubator, kaminda ku diferente entrepreneur lokal a presentá nan idea inovativo. Marianne Falconi Rasmijn di Impact Hub Aruba ta splika kon e preparashon a bai di e lunanan di trabou ku tabatin pa asina yega na final di djasabra último na Universidat di Aruba. Well, e idea aki a nase na aña 2021, na momento ku Impact Hub Aruba a wòrdu establesí, nos a sera un Memorandum of Understanding e tempu ei ku Aruba Kamer van Koophandel, konhuntamente ku Universidat di Aruba i Ministerio di Asuntonan Ekonómiko, Komunikashon i Desaroyo Sostenibel, pa nos desaroyá un programa ku ta insentivá entrepreneurship, spesífikamente incubation, pa e kompanianan nobo i kompanianan ya kaba establesí. Esaki a wòrdu kreá na aña 2023, unda ku nos a formalisá tur e plannan i na aña 2024 nos a ofisialmente kuminsá ku e trayektoria akinan, desde yanüari di aña 2024, konhuntamente ku partners nan, nos ta trahando, nos a traha riba e proyekto akinan, OSTA 200 Incubator, un proyekto inisialmente pa nos konmemorá 200 aña di desaroyo ekonómiko di Aruba, pero mas bien énfasis riba desaroyá un entrepreneurial landscape, un ekosistema mas resiliente pa nos lokal na Aruba. I pa e proyekto akinan nos tin un total di 16 partisipante, incubators ku a partisipá. Nan a pasa dor di un trayektoria di 4 luna hopi intensivo i awe tabata e gran dia unda ku 16 kompania, for di kual 12 ta startup i 4 ta scale up, a presentá nan idea i nos a kuminsá for di 8 or i mei i nos a terminá 6 or i mei di atardi. Pues tabata un dia hopi intensivo. Nos tin un, nos tin sharks, un total di 6 sharks, 7 sharks, pues un presidente i 6 sharks ku a skucha tur e 6 presentashon awe i asina nos a skohe diferente premio, pero dos premio máksimo, ku ta e ganadó absoluto di startups i e ganadó absoluto di scale-ups. Nos a unifiká mas di 32 volunteers. Conhuntamente cu dieseis mentors tambe, dus mas casi cincuenta, un tiki mas cu cincuenta profesionalnan cu a forma parti di e proyecto aki den nan oranan liber pa asina contribui na desaroyo di entrepreneurship na Aruba. Mi tin cu gradici mi partnersnan, di cual ta Christian Jaime di Universidad di Aruba conhuntamente cu su Ellen de Freitas di Camara di Comercio cu conhuntamente nos a lucha den e dies lunanan aki pa haci e programa aki, e proyecto aki OSA Doshen Incubator un realidad. Marianne Kilaiko ta bira empleado di luna di october di Hospital di Aruba. Marianne ta un empleado cu semper a bay e mia extra y ta yuda tur hende. Empleado, gerencia y famia a organisa un evento sorpresa pa asina celebra e ocasion special aki pa Marianne cu a keda hopi emociona na momento cu el a mira un y tur presente. Mi nomber ta Marianne Kilaiko, Hospital semper t'ey. Mi a cuminsa na Dòkter Horacio Oduber Hospital aña 2011, so casi 13 aña asina. Ora mi yega afdeling mi ta parti mi mi ta delega e trabounan cu mi di mi coleganan, mi ta traha indeling pa nan tur dia for un siman. Despues e importante di mi trabou ta normalmente mi ta ègt pone compassion and positivity, esei ta e dos characteristics di e enfermeranan ku mi ta pone tur dia pa mi pashèntnan i yuda mi mi kolega nobonan siña nan share nan mi knowledge and skills i especially pa mi pashèntnan. So at the end of the day important is e pashènt ta bisa bo danki, masha danki pa bo kuido. I mi ta gusta ègt siña e kolega nobonan, esei ta my number one priority pa pa nan pa e pashènt haya the best quality care ku nan mester. Oh my God, e surprise ei mi no ta ta ègt verwacht esei, paso ami ta Esei bisa mi koleganan, mi managernan, mi ta very simple, mi ta yega trabou, hasi mi trabou ku amor, satisfy mi patient, bai kas, that's it. En pero ami no verwagt e surprise ei, I was, e dia ei ta hopi emotional pa mi. E support di mi koleganan, di mi managernan ta ta the best. So I'm very thankful, danki danki, thank you so much my colleagues and my boss and Doctor Horacio Oduber, my second home. Thank you. You're the employee of the month. The question why is because you are really fulfilling our vision and the mission of the hospital. You are accessible for everyone here, accessible for your colleagues, accessible for our patients. So our hospital stays in your heart forever and uh, you will be in our heart forever. So thank you. Thank you. Um, well, Marianne pa nos riba afdeling, letterlijk ta nifica manera nos ta bisa nos semper t'ey, esey ta Marianne. Unda cu nos ta struggle como afdeling, hende cu mester ayuda, Marianne semper t'ey pa yuda y e ta e prome den rey cu ta ofrece su mes. E televidente prome ku nos konkluí ku Mainta Informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos lokual ta trata e situashon di tempu pa awe seis di novèmber. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test pa bo bista y tambe bo oido. Y corda bon, nan ta haci esaki completamente gratis y nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan. Nos ta den e ultimo luna di e temporada di horcan Atlantico. Laga nos tira un bista un rato riba informacion di National Hurricane Center ki ta e desaroyonan activo riba Laman Atlantico, Caribe y den Golfo di Mexico. Ayera djamars pa ocho or di anochi, Rafael a bira horkan kategoria uno ku bientu di 120 kilometer pa ora rònt di su sentro i e ta pasa krusa Grand Cayman Islands. Horkan Rafael mester yega parti west di Cuba rònt di dos or awe tardi. Awe mainta ocho or, Rafael tabata na 193 kilometer leu for di kosta di Cuba i lo yega komo kategoria dos ku forsa di bientu di 175 kilometer pa ora. Tin n'e momento aki atvertensia di horkan vigente pa henter e region aki, unda tambe ta spera bientu i olanan halto i destruktivo. Tin un desaroyo pa e área di preshon abou nèt pa nòrt di islanan ariba. Posteriormente ta posibel un desaroyo lento di e sistema aki durante e fin di siman, miéntras ku e ta move generalmente den direkshon pabou riba Lamá Atlántiko na kosta pa nòrt di Puerto Rico i Santo Domingo i e otro islanan. Ningun di e sistemanan aki ta un menasa pa nos region. E situashon general pa awe. Meteo ta informá ku e último 24 oranan ka pasa i te ainda tin un masa di aire úmido i instabil. Esaki por kousa algun yobida ku ta varia di lokalidat i kòrda semper ku durante yobida ta eksistí e posibilidat pa aktividatnan eléktriko. Salida di solo awe mainta tabata pa seis ora i 35. Durante e promé oranan for di mardugá pa awe mainta tin barionan ku a eksperensiá algu di yobida, miéntras ta keda ketu bai medio chèns pa mas yobida i e situashon aki ta keda bálido durante henter dia. Miéntras e dia ta bastante nublá parti mainta i despues di mèrdia lo bira parsialmente nublá ku un chèns ku e tempu lo sera atrobe ku bientu di 20 pa 39 kilometer pa ora For di direkshon pariba. Solo ta baha awe tardi seis or i 12 i awe nochi nos ta keda parsialmente nublá ku un chèns chikito pa algu di yobida meskos ku por tin aktividat eléktriko. Biento ta kai un tiki kompará ku den dia ku forsa di biento entre 14 pa 34 kilometer pa ora for di direkshon oost-noordoost. I laga nos resumí e pronóstiko di e dia di awe 6 di novèmber i kiko ta spera mayan djaweps. Pa mas informashon di nos tempu, bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempu dos a tres biaha pa dia. Asina ki nos ta sera nos parti di mainta informativo, nos bishitantenan ta ya ta seca nos, nos ta combersa cu web, introduciendo nan sistema nobo di administracion pa cliente. Keda pendiente, djis ora nos ta bek despues di nos bon anuncionan comercial. Busca bo Banco di Caribe tin account. Pone bo placa move cu bo tin account. Cu mi Banco di Caribe tin account. Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di 12 aña pa 17 aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Risky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion, p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro. Setar conservando, Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Nos ta habri parti di nos mainta, loke ta parti di nos invitadonan. Nos colega Xiomara ta bezig na e momento aki cu otro compromisonan den diferente grabacion ta tumando lugar. Manera nos sa, nos ta den un final di aña caba, drentando november, e temporada di fin di aña ta cuminsa. E temporadanan mas druk, tin mas actividad ta tumando lugar, tin mas exigencia pa presencia di television y pa nos tin cu cumpli cu tur. Y pa nos ta un placer di tin awe Asha Dongen cu ta hunto cu nos. Asha, bon dia. Relacionista publico pa compania web. Y mi a caba di ser reconoci un rato pasa cu Jenay Chin, cu ta hefe di servicio na clientenan. Pakico nan ta akinan? Manera cu nos a anuncia den nos introduccion, awe e casi oficial e ta cla caba e forma nobo con nos ta bay mira nos cuentanan di awa y tambe e forma nobo con nos ta bay paga esaki digitalmente tambe. Tur cos ta avansando, birando electronica y mundo tin cu sigui draai cu esaki. Asha, bon dia. Bon dia, Ivan. Bon dia tambe televidentenan. Sistema nobo. Naturalmente tur cos nobo hopi biaha ta tuma un tiki tempo pa por custuma cune, pero ora cu bo custuma bo bisa wow, e ta bal la pena pa haci cambio despues di asina tanto aña. Sigur, sigur. Kico nos por spera di e portal nobo aki? Si, e portal nobo mi mester bisa cu el a drenta, nos a introduci'e desde djaluna ultimo y e ta e sistema nobo di automatisacion di di administracion di cliente, no, dus di e datonan di cliente. Y esey tabata necesario pasobra e sistema cu nos tabatin no tabata cumpli mas cu e exigencianan actual. Anto despues di un trayecto largo di preparacion, di training di nos empleadonan, nos a yega na e punto culminante cu tabata djaluna ultimo. Y e cambio di mas grandi di e sistema pa e cliente, dus aparte di internamente pa nos e ta hopi mas lihé, e ta hopi mas eficiente, pero e cambio di mas grandi pa e cliente ta cu e acostumbrado number di percela cu semper bo ta haya riba bo cuenta di awa ta bay cambia pa un account number di dies cifra. Bo ta reconoce na e serie di number di dies sin e strepi meimei. E number di percela di antes tabatin un strepi meimei. Bo tabatin, mi ke sa, cuater of cinco of Cinco seis number, anto un cifra. strepi, anto e bira cero cero of cero un, depende. Corecto. Anto awor aki el a bira dies cifra. Eh eh. Anto e account number ei ta hopi importante ora di haci pago, sea cu bo ta paga na loket, bo ta swipe of bo ta bo ta paga via online banking, e ta importante pa bo menciona e number ei. Pasobra cada number eigenlijk ta conecta cu e conexion di awa den e sistema. Anto asina, dus bo por ehempel si bo haci un pago, Si e no ta wak e number ei, e ora ei e sistema no por prosesá ku e pago a wòrdu hasí. Dus p'esei e ta hopi importante. Pero tambe pa otro maneranan di komuniká. Ora bo ke komuniká, ora bo ke hasi un pregunta via web Aruba Chat, via WhatsApp, duna bo number, bo account number, anto e ora ei nos sa presis kon kiko ta bo datonan. Laga nos bai un rato pa e hefe di e servisio, Jenay, kiko esaki ta bai nifiká pa e kliente? Pa e kliente, lokual Ashley a kaba di menshoná ta ku bo number di persera ta kambia pa un account number di dies sifra. I esei ta hopi importante ora bo bai paga na òf Elmar, un di e MFAnan, na web i si bo paga online. Pero tambe lokual a kambia ta ku e webcare anterior a cambia pa un portal completamente nobo, dus un webcare nobo cu ta hopi mas moderno y hopi mas facil pa usa. Osea, nos cu ta ainda den e nos Laga nos pone nos edatnan aki ta hendenan ku ta hopi pegá na teknologia. Nos ta bai mei kuné, pero hopi di nos hende grandinan ku ke ta bai segun mi ainda ta tin un tiki problema ku nan ku e portal bieu, anto awor aki bini ku un mas moderno. Naturalmente e e kustumber di nan no ta bai kambia, pero e portal aki lo ta bira tòg mas fásil? Laga nos keda un rato serka bo, Shinay. Manera mi a menshoná, sí. E portal ta hopi mas user friendly, e ta mas fásil pa usa, ke men mi ta kere ku nos hendenan di mas edat lo ta hopi kontento ku e kambio, lokual sí ta importante ta ku usuarionan eksistente di Webcare nan mester registrá atrobe. Esei ta e bon pregunta, pasobra tin hopi usuarionan ku ta konektá kaba na e sistema. Kiko nos mester hasi? Pa registrá, Bo tin mester riba e account number di djes digits. Tin diferente manera ku bo por haña bo account number. Bo por yama web, nos call center ta 284 600. Bo por manda un WhatsApp na 525 4600. Tambe lokual ta fásil, bo por djis manda un email na info at webaruba dot com. Bo ta geef door bo number di persela i nos ta manda bo account. Pero mirando e transicion ki no ta e e forma di pensa ta cu web lo manda tur cliente cu ta conecta e informacion via nan mail? Corecto. P'esey e siman aki tur nos webcare users existente lo haya un email cu nan account number nobo y tambe cu splicacion con pa registra pa e webcare nobo. Fantastico. Nos bai bek cerca Asha. Asha, nos ta corda hopi bon con Despues ku bo a haña e funshon aki di relashonista públiko, bo a kuminsá trese informashon ku e pueblo ta buska nan pa yega na dje mas fásil kon pa hasi kosnan. I mi ta sigur ku pa hasi e kambio aki tambe tin tutorialsnan trahá ku ta yuda bo. Sigur sigur. Dus nos tin riba nos website, webaruba dòt kòm, Asina ku e website habri, si bo bai riba dje awor aki, ta pop up un aviso over di account number. Si bo klik riba dje, bo ta bai na un pagina ku ta duna bo tur informashon over di unda bo por haña bo account number, na ki forma, pero tambe e ta duna bo manera pa bisa e tutorial, e instrukshon paso pa paso kon bo tin ku registrá pa e portal nobo di Webcare. Anto tin dos instrukshon. Esun ta pa usuarionan eksistente, dus si bo tabata usa Webcare kaba, e ora ei bo ta klik riba e tutorial pa e usuario eksistente. I si nunka bo no a usa Webcare ainda, anto bo ke bai hasi esei, tambe tin un otro instrukshon pa bo hasi esei. Pero ta importante, dos kos ta importante, si bo ta un usuario eksistente, bo tin bo email i bo email adrès no a kambia, dus web tin bo email adrès korekto, e ora bo ta yama web yama web su call center, duna bo number di persela i bo ta haña bo account number. I e ora ku bo account number i bo email adrès bo por bai registrá den e portal. Si bo ta un usuario nobo, Esei ke men ku web no tin bo email adres. Dus e ora nos no por link bo ku e webcare. Dus e ora bo ta yama web, duna bo number di persela, haya bo account number i duna bo adres di email. Anto e ora asina bo por Subi e link di webcare, anto ku e instrukshonnan riba e website, bo ta bo ta sigui nan paso pa paso i bo ta logra. E no ta dje difísil ei. E no ta difísil. Ya. Djenai, klientenan, abo ku ta na hefe di e klientenan ku ta ku ta e trabou henter ku bosan ta hasiendo pa esaki, kon fásil e ta e kambio aki pa e kliente nobo? Pa e cliente nobo e e unico cambio eigenlijk ta e account number E account nobo. Esey ta tur cos. Y entrante november, e cuenta di awa di november, e account number nobo ta bay ta riba e cuenta di awa. Sí. Mi por mustr'é? Sí. Nos kinan nos tin un ehempel Anto bo ta wak ku e mesun kaminda unda antes tabata e number di persela, einan bo ta haya e account number i tambe meimei akinan. I Dus tur cliente cu ta warda awor aki den luna di november, e cuenta di awa cu nan ta haya na luna di november, eynan nan ta haya nan account number. Pero si prome cu esey bo ke bay den webcare pa wak ki saldo bo tin habri, e ora mas splica awor y bo mester yama pa haya bo account number. Kico ta kico tur e cambio den ultimo minuutnan? Kico ta tur e cambionan cu a bin riba e portal? Kico mas? Pasobra nos ta gusta busca informacion. Kico mas tin riba dje cu nos por siña? E ta hopi mas lihé, esei ta promé. Ora bo habri e e homepage bo ento bo registrá, bo ta wak den un shot bo dashboard. Dus kiko ta bo konsumo, bo ta wak bo saldo ku bo tin habrí, bo ta wak e averahe di konsumo e aña ei i tambe e averahe di e último luna. Awor mi mester bisa si, dor di ku nos a bai pa un sistema nobo, bo no ta bai haña bo historia di promé ku kuminsamentu di e aña aki i bo no ta bai haña bo kuentanan ku bo a paga kaba dor di ku e ta e sistema nobo. Si bo kier bo kuentanan ku bo a paga kaba òf bo kier un statement e ora bo por yama web i nan ta mand'é pa bo òf via WhatsApp. Bo por hasié via WhatsApp. No, via e portal no, pero sí via nos via e formulario di kontakto riba webaruba dòt kòm. Of bo ta manda un email pa info at webaruba dot com. E ora ei bo por haña bo informashon di promé ku binti 24. Ya, interesante. Si. Hopi danki pa kompartí esaki. Mi tin un kos chikitu mas. Si bo kier, bo ta preferá bai na web mes na loket pa bo haña bo account number, tambe bo por bai. Anto e ora ei bo ta, nan ta, ku bo number di persela, nan ta wak e, enton nan ta skibiele Riba e karchi ki. Anto e karchi ki yori bo ta warda pa ora bo tin mester di dje. Ya. Interesante. Hopi danki pa kompartí ku nos Asha manera semper i tambe na bo Jenai. Mi ta spera di wak bo mas biaha ora ku nos ta kinan pa asina ki nos por papia over di un tema sumamente importante ku nos tur mester tene kuenta kuné. Un placer. Masha masha danki. Danki. Nos ta bai kontinuá ku muchu mas. Nos ta bai pa Rene ku nos informashon di Nutritivo. Nos ta bèk ku nos siguiente guest djis aki. Nos mainta seccion Nos Salud. Nos a sinta bao un palo kinan dushi den fresco, anke ta hopi calor, cu by the way, Wak bo bebe hopi awa di enaki pasobra calor ta tremendo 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 tremendo. Semper hidrata bo mes bon. Awe nos ta papia di tecnologia den bo salud. Kiko mi ke men esaki? Awendia nos tin yen smart watch y smart phone. Si bo ta un hende ku manera siman pasa nos a papia di mester un boost mental, mester un ayudo, mester un un push, kisas un smart watch kaminda bo ta por midi kon bo ta drumi, midi bo preshon, midi bo heart rate, bo sa bo resting heart rate ora bo lanta mainta, midi kuantu kaloria bo a kima, midi kuantu stap bo a hasi pa dia, si esaki por yuda bo pa dal e prome stap enanan, ey, check it. E holoshinan, e top holoshinan, nan no ta barata. Mi sa esei. Pero bo no tin nodi kumpra un ku tin tur kos riba dje. Si bo kuminsá ku esun ku ta midi stap so, mes ta bon. Si bo tin esun ku ta midi stap i bo resting heart rate, tambe ta bon. Si bo tin esun ku tin midi preshon i e stapnan, tambe ta bon. Pero un dje ku nan ke mester tin sigur, ami lo kere ta stapnan i kaloria. E dosnan ei. Òf un app via bo telefon Tambe por si bo ta bisa bo sa kiko mi ta prefera baha un app ku ta mas barato ku kumpra un device manera un un holoshi. Pero por ehempel esun di stapnan i bo sa ku ta 10,000 stap bo tin dal pa dia pa bo ta in of pa bo ta echt riba e programa, ora bo yega kas bo tin 7300 stap, automaticamente bo mente ta bisa bo ey bo falta 2700 stap. Dai bai kana den bario rato mi yega mi 10,000. Pasobra bo a permiti bo mes ku tur dia bo dal e 10,000 stapinannan. Sin ku bo sa, e 10,000 stapinnan bo a hasi cardio. Bo a move en bes di sinta. Bo a kima en bes di kome. Pues e lo bai yuda bo. Sigur ku si ku e lo bai yuda bo. Inverti den un smartwatch òf baha un app i bo por gewoon Google. Tur e tipo di appnan ku tin, wak kua bo por afford, kua bo ta interesá den dje, kua ta na bo lokual bo kier i kuminsá us'el. Si esei ta e promé paso den bo afan di kuminsá un programa ehersisio, ey, dal bai, pasobra e ta bai yuda. I no lubidá, nos a bisa, si akinan ta funshoná, e resto mes ta bini. Pues, un biaha mas, danki pa sigui nos, danki pa wak nos. Spera ku e tempukinan di tantu un smartwatch òf baha un app lo yuda bo den bo afan di kuminsá un programa di fitness. Hasi el un kopo pa hasi aki ratu mes. Djis sinta un ratu anto buska e app òf buska e smartwatch, kumpr'é òf bestèl'é, chèk akinan si tene akinan, si no bo ta bestèl'é djafó, laga un hende trese djafó pa bo, whatever ku bo ke hasi, pero make sure you do it. Danki pa wak nos te otro siman. Danki Rene pa e tipnan di semper, kòrda tene kuenta ku nan i kòrda hasi uso di e tipnan ku bo ta haña espesialmente pa un bon nutrishon. Obviamente, mi ta continua cu nos dos siguiente invitadonan cu nos a conversa, paso e fin di siman aki ta un fin di siman grandi atrobe, nos a papia di esaki algun programanan atras, nos tin banda di mi kinan sinta Josie Martinez, con bai Josie, welcome, y mi ta un honor di a conoce e nomber aki, Shakim, Shakim Tomasia di Koe Ritmo Real. Por fin bo ya sa ta ken ta Ritmo Real. Hunto ku nos. Great, welcome guys. No, thank you, thank you. Danki pa e Nos kuminsá spasio. ku e dama promé. Josie, bon dia. Bon dia. E fin di siman aki lo bira un siman kaminda nos tienersnan ta bai haña oportunidat. Pasobra hopi biaha bo ta haña ku nan no tin muchu aktividatnan pa nan hasi. Aktividatnan ku tin den nos nightclubnan òf fiestanan ku tin pa bai hopi biaha ta diesocho plus. I e tiener Santa Bolé bisa ki dia nos ta haña un fiesta. Algo algo leuk pa nan hasi i nos ta trese esaki ku e evento di Amor i Pas ku ta kual Ritmo Real ta bezig ta hasiendo. Nos tin un organisashon ku nos ta hasi se yama Slime Event i nos ta hasi diferente eventonan urban pero e bia aki nos a tuma e chèns di hasi pa e tienersnan ku ya ku tin hopi hoben ta tin hopi talento hoben I nos ke duna nan oportunidat tambe pa nan por shine i eksperensiá nan fans i riba ta un riba stage pa hasi esaki. Hopi bon. E laga nos bai seki kabayero rato. Kon boso ta bai hasi esaki òf kiko ta e plan ku e hóbennan aki pa haña nan kita nan shyness, pa nan shine ariba esenario? Bo sa pa kuminsá promé, bon dia na tur bo Ami no ta lanta mainta tur ora, pero bon dia na tur e televidentenan di nos mainta. Bo sa, tempu ami mi a kuminsá no ta tin un plataforma ku ami por a ekspresá mi muzik i mi ta kere esei ta e kos importante ku nos ke duna nan un stage kaminda ku nan por sinti nan un tiki mas madurá i tin un lugá ku nan por perform nan muzik. I e importante di e evento aki ta ku e tienersnan mes ta bai presentá, no ta ku Artistanan grandi ta bay presenta pero echt nan ta fanaticonan di nan amigonan y nos ta bay duna nan un chance pa nan subi stage un bia mas. Mi ta magina cu bo a ser conoci caba cu esunnan cu lo bay presenta No, e sigur cu dia. si. Con con boso logra haña esey? Eigenlijk nan awor aki tin Snapchat, Instagram, tur eseynan y nan ta sorprende ami mes bo sa cu cu cuanto volgers, cuanto views nan tin y Nan nan djis mester un oportunidat pa ta profeshonal òf pa mustra nan talento i mi ta kere nos nos ta hasiendo esaki den tur nos poder i e evento aki prome bia na San Nicolas. Pa esnan ku no konosé bo ainda, ken ta Ritmo Real? Wow! Wèl, e nòmber ta Shakim Tomasia, mi ta un artista lokal, mi ta un kompositor ku kantikanan hopi grandi. Un di mi kantikanan mas grandi ta Desde Ku Mi Bai, ku ta un, mi sa ku ta un un preferí di hopi hende. Desde Ku Bo Bai? Wak, Yes. Unda bo bai? Yes, Desde Ku Mi Bai. Aparte di esei mi ta mi ta un creative director tambe. I esei a pone ku mi tin e vision i e wowo i mi por wak talento di leu. I mi ta kere, mi por yama mi mes un scout. I esei a pone ku eigenlijk trahando evento ta manera klòp ku tur loke mi por hasi. Bo sa, mi ta bon den muzik, mi ta bon den e orea, mi por wak. I den e hóbennan ku ta bai presentá e anochi aki, kiko bo ta mira den nan? Mi ta mira ku nan tin un, nan no ta shai manera ami tabata shai tempu mi a kuminsá. Serio? Si, nan tin hopi mas kurashi. I nan no tin miedu di mustra nan talento i di kiko nan por hasi. Bo sa hopi bia bo ta wòrdu husgá pa loke bo ta skibi òf loke bo ta kanta, pero e gainan, e hóbennan aki no tine manera nos tabata tine. Esei mi ta hopi proud di nan. Hopi great mes. Nos mi bèk pa bo Josie. Awor e parti ta pa trese nos públiko bin wak. Korekto. Na unda, ki ora, kon nos por yega, ku tur e detayenan. Ok, e detayenan sa mas spesifiko mi por duna ritmo pa splika, pero si mi lo kier duna esaki na mayornan ku e ta bai ta un evento hopi safe, ta bai tin presensia di KPA, ta bai souiso nos ta bai ta bon den security, nos ta bai tin snacks, nos ta bai tin koe bebe, non-alcoholic. Non-alcoholic, I importante. ku e ta bai ta un evento hopi safe, pasobra hopi bes vooral lokual tur lokual ku ta pasando awoki nos kier sa, nos kier pa e mayornan por sinti ey bo sa mi yu ta bai ta den un bon man i nos no ta bai ta den man ku algu por pasa nan, pasobra nan ta bai ta safe na e evento aki. I tambe nos ta bai tin un bus na Hamaka prome ku e evento souiso ku nan por bin i nan por tuma parti pa e bai na evento ku ta bai ta na pariba i tambe bin bek Ke bai abou. na Hamaka ta bai tin un bus? Si. Yes. Wow. Pa e mayornan ku no por tres nan yu pariba, nos mes ta take care di nan. I tres nan bek. Korekto, despues di evento. Despues di evento. I evento ta tuma lugar na unda i ki ora ta kuminsá i kaba? Na Esei ta bai pa? Na Aida. Esei ta net banda di Setar San Nicolas. Aha. E ta un. Caminda antes tabata CMB. CMB, korekto. Ex CMB branch, asina nos ta yam'e. Si, si, si. Yes, i e ta kuminsá di shetor pa diesunor. Shetor pa diesunor, Shetor. un Net tremendo pa, ora. net pa solo baha i net no muchu lat. P'e hobennan por bai kas. Si. Ke men, den den e e gebouw aki tin un área kompletamente grandi, ma mi ta kòrda ku mi a haña un chèns di pasa den dje. Yes. E tin un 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 e ta habrí. Yes. Por habrí, E ta korekto. habrí, ke men e tin un espasio grandi pa Yes, un kantidat yes, di hende yes. por bin enjoy e I anochi aki. nos tin un sorpresa. Tin un sorpresa? E sorpresa ta ku e evento aki no ta solamente musikal, pero nos lo tin un game room ku nan a arma pa nos. Nos nos tin un game room ku aminda muchanan por no solamente disfruta di muzik, pero tambe por hunga wega. Anto e ta kon un ambiente di hoben, no? Pa E muchanan sinti ku nan por ta all out einan. Makana den e game room aki, wow! Yes. Hopi, hopi wega. Yes. Mi ta imaginá e lugá ei ta drenta ku earpiece pasobra tur e desòrden. Yes, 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 yes. Hopi, hopi nice mes, hopi, hopi nice mes. I kon nos ta, nos tin ku kumpra ticket òf kon esaki ta hinká den otro, Josie? E ticketnan por wòrdu kumprá tambe na Pay.way. Yes, riba Pay.way. Citgo Boulevard y Citgo Esserville. Correcto. E ticketnan ta, nan ta bayendo hopi lihé, pa nos ta honesto, nos tin, mi ta kere, ayera nos a pone e ultimo stock di ticketnan y e ul, esaki ta e ultimo. Esaki ta e ultimo cu por ta. Yes, esaki ta e ultimo Tanto hende stock. por yega, no? Yes, yes. Y nos ke pa e ambiente keda safe tambe y no chòk riba otro. Pio si bo ke hunga gamesnan tambe no por tin dimas hende pa bo haña bo oportunidat pa hasi tur kos, no? Wel Shakir, mi ta magina ku esaki ta bai ta un éksito, di sigur, i mi ta kere pa bo sigui ke bon kaminda aki ku bo ta hasiendo, dunando nos hóbennan oportunidat. Bo a skirbi pa un di nan? Nan a pidi bo skirbi pa un? Pa un di nan mi a produsí i esei ta un di su kantikanan mas grandi. E gai yama Dailo, e tin un kantika yama Drecha Mardugá. I esei ta un di su kantikanan mas grandi, mi ta kontentu di esei. Pero eigenlik tur e hóbennan mi ta kere mi ta un inspirashon pa nan i mi semper ta duna nan e tipsnan ku nan mester i yuda nan aki aya semper. Pero e kos di mas importante mi por hasi pa nan ta duna nan un plataforma pa nan mes por ekspresá. Pa nan mes por hasi esaki. Yes. Tremendo. Hopi, Yes. hopi nice. Kuantu nan ta? Ablief? Kuantu partisipante òf kuantu hende ta bai? Shete. Shete Shete di nan. artista lo tin, yes. I tu, tu, nan ta bai un kanshon so òf nan ta bai? Eigenlijk nan tur tin djes sinku minuut, dus bo por imaginá ku nan tin kantikanan kaba i, i nan ta hasiendo nan bèst. Nan djis falta e exposure anto nos, nos ta kinan p'esei. Sí. Yes. Fantástiko. Yes. Wel Shakim, Hopi hopi danki pa comparti cu nos y Thank mi ta you. spera un dia mi mag di invita bo. Ya cu bo di bo no ta lanta mainta tempran. Esey bo tin bo bril pa tur e luz. Pero pa bo ta kinan hunto cu nos y duna nos algun No. musica pa nos por presenta esaki na television. Masha, masha Mainta. danki. Danki pa e espacio y na tur bo televidentenan. Ami ta un fanatico, pa mi bisa e berdad, mi ta un fanatico di nos mainta fo'i ora mi ta Mucha chikito, dus Serio? pa ami lo ta un honor tambe pa ta akinan i Masha danki. pa duna mi informashon i mustra mi muzik nobo. Keda pendiente desde awe nos ta bin kuminsá invitá bo mas bia. Ya bo tambe Josie. Danki. Éksito ku e trabou aki Y mi ta sigur cu nos lo wak Josie mas biaha. Hopi danki. Y danki na tur hende y tambe mi kier a invita tur e muchanan, tur e tienersnan, esaki ta un oportunidad di haci algo leuk y bin cu mion comportacion y bin have fun pa djabièrnè awo. Ora bon, tin polis, tin tur cos di seguridad. No kibra algo bunita cu tur bon intencion. E fiesta yama Amor y Paz. Percura p'esey keda como energia maximo durante e evento aki. Masha masha danki. Danki. Nos ta bay den un break y nos ta back cu e siguiente. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Together with our partners, we at Fun Miles wish you a joyful holiday season and a fantastic 2025. Explore the fun, Fun Miles. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Y nos ta cla pa continua cu mucho mas. Pa nos ta un placer pa ta keda hunto cu bo, pa nos compaña bo awe djerason memey di siman cu un cantidad di informacionnan sumamente great cu nos tin prepara pa e show di awe. M'a mira e noticia y awe m'a mira e sinta mi dilanti pasobra tin cosnan bunita. Su nomber ta Nuzanin. Nuzanin Wever, con ta bai? Mucho gusto. Con ta bai cu bo? A mi ta bon, masha danki. Nos tur tin storia pa conta. Laga nos tende, kico ta storia cu nos ta tende acerca bo awe? Wel, nos tin, ami ta president di Aruba College Fair Foundation y nos ta bezig cu e evento pa e aña aki cu ta bai tuma lugar djabièrnè y djasabra awo na Renaissance Convention Center. Y nos ta hopi entusiasma pasobra nos tin hopi scolnan ta bin pa duna informacion di e estudionan y programa cu nan por ofrece na nos studiantenan. Nos ta haña esaki ta inmensamente importante pa un studiante tuma un atende pasobra e por haña tur e informacion cu mester pa tuma un escogencia kico e ta bay haci, kico e ta bay studia despues pa e ora e por bin cu su carera y ta contento den un carera. Hopi bon, esaki ta un oportunidad hopi, mi ta haña hopi hopi bon mes cu e ta tuma lugar awendia. Antes bo ta bisa, ah, bo sa, mi ta caba studia, mi ta bay Hulanda, of mi ta bay Merca, of mi ta bay den paisnan latino, pero en principio te ora bo ta bay explora kico bo ta bay siña, pasobra e facilidad no ta ta asina manera ultimo añanan. Anto Aruba College Fair ta un conoci pa esaki, cu semper ta duna oportunidad pa e hobennan por haña informacion. Awor, kiko ta e hobennan di ku kaba skol avansá òf hobennan for di skolnan menor, kon esaki ta enkargá? Bon, tur nos ku ta e evento aki eigenlijk ta dirigí prinsipalmente pa muchanan di skolnan sekundario, pero e por ta hopi mas amplio ku esei, pasobra kon ku bai bin nos tin skolnan, universidatnan, colleges, hogescholen di di ban bisa di diferente pais ku ta bin duna informashon over di nan programanan. Dus no solamente studiantenan ku ta bai kompletá nan sekundario ku nan ke bai hasi un un estudio avansá por akudí, pero tambe ban bisa por ehèmpel si ya kaba bo ta den un skol avansá pero bo ke bai un tiki mas leu ke esei tambe. Dus bo ke bai hasi un masters òf juist bo ta bisa ya mi no ta kontentu ku esaki mi ke bai kambia. Of bo ta un profesional trahando caba, anto bo ta bisa ya mi ke bai mehora mi mes y despues di covid nos a ripara cu hopi di e universidadnan ta ofreciendo cosnan online caba, dus bo por continua traha y tog bai busca pa un masters online. Wow, wow, con mundo tecnologia ta haci awendia, hopi hopi bon. Y e ta bon pa nos hobennan tene esaki na cuenta tambe, no bo no mester ta den examenklas pa bo bai. Korekto. Kisas ta bon pa bo hasié kaba si bo ta den derde klas, mi ta pone djis un ehèmpel. Anto otro aña bo ta bai pa bo eksamen, pero ta bon pa bo tin un vishon kaba kiko bo ta deseá di sigui studia. Sí, pero no nunka ta dimas trempan pa bo kuminsá orientá bo mes kiko bo ke hasi den futuro. Pasobra no solamente e orientashon kinan ta yuda bo, bo a bisa focus eigenlijk kiko bo ta haña interesante, kiko ta leuk pa bo mes komo persona, pero tambe e ta yuda bo eigenlijk wak precies den ki direkshon bo bai. Pasobra si bo ta un persona ku ta bisa ya, ya mi por wak sanger, obviamente bo sa bo por bai den e field mediko. Pero pero mesun kos ku bo a bisa si bo ta un persona ku bo ta gusta ègt traha independiente òf juist bo ta gusta deal ku hopi hende, bo sa bo no ke ta será den un kantor, anto e ora bo por eksplorá kiko ta e programanan ku por hiba bo na un karera ku ta duna bo e fasilidat enanan kaminda ku mañan algo ta pas pa bo, un karera ta pas pa bo. I esei ta e mas importante pasobra un karera ku ta pas pa bo, manera ta bisa ku tin mas semper bo tin ku hasi algo ku bo ta ègt gusta i ora bo no ta traha nunka den bo bida. Mi ta maginá ku nos universidat lokal tambe lo ta ei presente. Klaro, klaro. I nan ta esun di mas grandi ku ta bai ta ei. Sigur, sigur. I kiko ta e otro skolnan internashonal ku lo tei pa esaki? Wow, tin hopi pa mi bai menshoná awokinan, pero nos tin di Canada, di Merka, di Europa, di Costa Rica, di Kòrsou, Boneiru. Dus e ta ègt hopi grandi di tur e partinan aki ta bai duna informashon. Dus ya, nan ta, nos tin mas ku 30 instituto ta bai tei i habrí pa duna tur e informashon ku studiantenan mester. Hopi bon. Lo ta bon pa bo resumí un rato ki dia i ki ora mester t'ei òf mester registrá? Kiko tur e konan ku nos Sí, nos tin un registrashon ku ta habrí awoki na riba nos wèpsait ku ta arubacollegefair dòt com. Tur persona ku kier atendé, souiso tambe mayornan ku nos ta entusiasmá tambe pa join nan yunan, mester registrá. Aktualmente nos tin un registrashon ku ta solamente sinku florin den pre-registrashon i si bo ta bai ègt e djabièrnè ku College Fair habri e ta dies florin. Pero e ta konta pa tur dos dia, dus bo paga e sinku florin bo por drenta djabièrnè i djasabra kuné òf djes bai un dia so tambe. Nos tin tambe nos a traha ku hopi skolnan kaba e ègt manera bo ta menshoná muchanan ku ta a kaba dus den examenklas i esun promé ku examenklas nos a nos a nos a haña un fondo e stimuleringsfonds kaminda ku e studiantenan a haña entrada gratis dus pa e grupo einan ku ègt ta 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 den e momento pa disidí unda nan ta bai otro aña pa nan e ta gratis pero pa e otronan nos tin un fee pasobra ya kosto ta. Como como e ultimo pregunta, e dolor cabes di tur mayor. Sí. Ora cu mucha bay afo, con e e localidad, caminda nan ta bay keda, caminda nan ta bay biba pa nan proximo añanan di studi. Sí. Con esaki ta geregeld cerca bosonan pa evita menos posibel e dolor cabes cu hopi mayor tin of e muchanan mes tin pa haña un Ya, y esey ta un di e beneficio di nos evento pasobra Ya, hopi biaha ban bisa, por ehempel, na ta depende kua e pais ku bo ta bai, kaminda ku bo tin on campus housing versus ban bisa na un na un pais ku manera na Hulanda ku bo ègt bo tin ku bai biba op kamers. Dus e ora, pero tur e informacion kinanan e school mes ta guia bo tene cua ta e organisacionnan cu bo tin cu meld bo mes aan na dje pa bo por ta riba e registro pa ora cu bo bin na beurt e ora bo por hañ'el mas facil. Mientras por ta na otro pais bo tin cu gewoon geef aan ya bo ta bay school kinan y ya caba nan tin on campus housing. Dus tur esey ta depende di e pais tambe. Fantastico. Muzanin, hopi hopi danki pa comparti esaki un rato. Hopi exito cu esey y mi ta spera cu mayornan sa di tuma nota di e evento aki. Boso ta den tur medio, riba Facebook, tur caminda boso ta pa asina ki informacion. Si, nos kier just enfatisa nos evento ta djabièrnè djasabra ocho y nuebe di november di un or te cu shete or djanochi. Nos tin presentacionnan tambe interesante, dus please bini pasobra nos e siguiente evento ta te aki dos aña. Te aki dos aña, imagina bo. Si, si. Masha masha danki. Ok, danki. Un feliz dia pa bo y hopi exito. Danki. Y nos bay continua cu Mentalidad Efectivo hunto cu Paloma cu tin e tipnan interesante especialmente pa bo tin un bon forma di finanzas. Ban wak esaki, Mentalidad Efectivo. Hi, kon ta bai? Mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un bes mas un edishon nobo di Mentalidad Efectivo, e biakinan edishon Tips. Si bo ta siguiendo nos pa e ultimo simannan, nos a cuminsa papia di locual cu ta importancia di yena e formulario di inkomstenbelasting. Awe nos tin cu nos señor Marcelino Quant cu ta bay delibera e siguiente puntonan. Nos ta na punto number 21. Bon bini Marcelino. Masha danki Paloma. Si, siguiente nos ta sigui cu punto 21 unda cu bo ta demostra na e Departamento di Impuesto si bo ta pagando e gastonan pa un persona cu ta depende di bo, esey tambe ta duna bo oportunidad di specifiquele y pone cuanto bo a gasta cu esey. Anto bo primanan di seguro e tambe pa bo y bo casá tin un maximo di 10,000 florin. Anto obra si bo ta haciendo donacion tin un maximo di 50,000 florin, pero corda cu bo mester duna un lista di na ken bo a duna e donacion ei, pasobra tin instancianan cu ta califica, otro cu no ta califica. Anto obra na final bo tin punto 24 unda bo ta tin e oportunidad di suma tur e puntonan ei. Nos ta bai na punto 26 cu ta e esaki ta basta conoci den comunidad cu ta e kinderaftrek, e deduccion pa yu. E nan tin cu menciona cu tin cuatro categoria. E cuatro categorianan ei ta cu si bo ta den situacion uno ta 750 florin, si bo ta den situacion tres, dos, sorry, ta 1200 florin, si bo ta den situacion tres ta 5000 florin, si bo ta den situacion cuatro ta 1200 florin. E situacion ei cada un riba e formulario mes ta duna bo e indicacion pa bo por evalua den cua situacion bo ta. E nan bo ta specifica e yunan, anto bo ta pone e situacion, anto e sumanan cu ta deducibel pa cada un di situacion. Djei bo tin punto 26 cu ta gastonan extraordinario den e manera cu e sa sosode cu tin incidentenan cu gastonan extraordinario y nan tambe bo por specifica nan y deduci nan. Djei tin punto 26 ta si bo tin gastonan cu tin relacion na malesa o algo di deshabilitacion, si, of fallecimiento, si. Si bo tin e gastonan tambe tin oportunidad di demostra nan y trek nan af. Si bo tin gasto relaciona cu estudio, tambe pa hende homber, pa hende muhe, bo por duna nan, geef nan op y tin un deduccion pa esey. Anto na final tin otro gastonan extraordinario, buitengewoon, cu no sa sosode semper y nan trobe bo por tel nan op, anto bra E tin un test ku si bo por kumpli ku 5% di e suma di 26 M, e ora e ta e ekseso ta aftrekbaar. Dus tin un, laga nos yam'é, tin un un benchmark, si, un berekening pa ku esei. Un drempel. Un drempel, si, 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 si. Anto ora, awor nos ta pasa na punto 27, ku ta algu relativamente nobo. Kòrda ku hopi den nos komunidat awor aki bo tin yu menor di edat ku tambe ta traha. A traha na chines, bo sa, sierto kos. Dus e nan tambe si yu tin ingreso, mester inkluí den e belasting. Akinan punto 28 ta si bo tin un okashon ku bo a apliká pa un tarifa espesial, einan bo ta delineá ku bo. tin un permiso di inspector di belasting pa aplica e tarifa especial. Esey tin cierto normanan cu ta aplicabel pa bo califica p'ele, den sentido cu si ban bisa bo a bo a haya un pakete, anto ora bo no ta bay haya mas ingreso, bo por aplica pa nan duna bo un tarifa especial. Anto ora einan bo ta delinea cu su tin. Anto ora punto 29 ta pa evita cobransa dobel, einan bo ta especifica si bo ta tin entrada y bo a paga belasting den exterior, einan bo ta pone cuanto bo a paga di belasting den exterior, pa evita e dobel cobransa. Anto ora punto 30 ta cu si bo tin Bo ta tin un un negoshi den e mansa ku a generá pèrdida, anto bo por trèk af e pèrdida di último sinku añanan. Entonces bo tin ku spesifiká nan, anto e nan bo por trèk nan af. Awor aki punto 31 ta unda bo ta desifrá ku si bo ta bai hasi heffing huntu, kobransa huntu òf kobransa separá. Anto punto 32 ta si bo ta disidí ku ta bai separá e nan ta separ'é. Ok, fantástiko. Hoy na nos yega te na punto 33. Donando bo danki mas señor pa splikashon. Ta invitando bo televidente otro siman unda ku nos bai kontinuá lokual ku ta e formulario di impuesto. Danki pa bo sintonia i nos ta topa otro siman akinan na Telearuba. Masha danki. Danki Paloma pa e informacion cu nos a haya awe den Mentalidad Efectivo. Nos ta cla pa continua cu dos cabayero cu mi tin sumamente aprecio y admiracion pa wak nan y ora nan ta hunto, Hesus Nos ta cora un par di tempo nos a anuncia cu ta bay tin un tremendo festival pa e 60 plussers nan. Anto nos ta contento di tin e autornan cu ta bay controla tur e parti aki. Tanto den e parti di e cantantenan y nos tin e parti musical cu ta hunto cu nos den persona di mi gran amigo kinan Roy Snake cu ta kinan, un homber semper cu mi a admira pa su forma di para pa loke ke ta kere y pensa, un homber recto cu ta A ta A, no bira un kleine A, e ta keda A. Y e ta sinta hunto cu mi akinan y tambe mi bon amigo señor Igor. Igor Hasham tambe ta contento cu e parti musical. Nos a cuminsa prome cu Roy. Movemento pa Bida tin un tremendo actividad mi ta haña, esaki no ta e prome, ta algun capa cu nan ta haciendo y ora mi a comprende cu meneer Roy ta percura pa Tur e notasnan tin e puntjesnan op de i. Roy, ki ta bo experiencia awor aki cu e grupo aki cu ta bay participa? Wel, mi ta bisa bo, mi ta hopi cansa, pero satisfecho cu nos a cuminsa for di mei. Si, for di mei. Pasobra e Song Festival 60 Plus ta un Song Festival special. Ya mi no ta compar'é cu otro soort di Song Festival. Cuminsa cu mei, caba cu e tonada, etcetera, etcetera, cu e cantantenan mag kies nan mesun cancionnan. Ya anto ora cu nan ta nan tin nan tonada e ora cu e aña aki nos tin diesocho participante. Diesocho participante? Ya, ya anto. Y ainda tin mas cu kier drenta. Nos mester a ser'é. Si, claro. Dus mi ta kere pa otro aña, ta kere pa februari, mart caba por inscribi 60 plussersnan ke kone etcetera etcetera. Ya, anto despues di e tornada, mei, juni, ora cuminsa ten suavemente, no? Dus nan ta liber pa escoge cancion, no ta bon nan papiamento. Pero abo a guia nan si den sentido cu e cancion no ta cuadra cu bo. Miho ku bo kambia kanshon, des detaye ne? Si, mi ta duna tips pasobra si Ivan no por kanta Jantje komt naar buiten bijvoorbeeld, ya pasobra ta nivel muchu haltu. E berdad mi no por. Ya, e ora mi ta bisa bo sa miho kambia pa un otro kanshon. Kanshon, Ya, mi repertorio den kanshon ta hopi grandi, ya, anto e ora mi ta yuda nan. Ya pasobra tene ke kohe un kanshon nivel muchu haltu pa nan. Ya mi bisa miho pa no tuma e pasobra e konsekuensia pa bo ta bin despues. Pasobra mester kuminsá disidí fi promé ya ku bo tin tonada, bo tin e kanshon ku bo a gusta, pasobra bo mester gust'é. Ya anto despues e ora mi ta bai traha riba e areglo, pa bras, etcetera, si part, ke kos, etcetera. Ta hopi trabou. Hopi, mi por imaginá. Si. I bo ta traha ku diferente karakter, no? Kiko, pa bo Roy, kiko ta hasi e festival aki asina spesial? Wak, Tin dos grupo, e kantantenan, ami di mi papia ku e hurado tambe. Mi ke pa tur hende sinti nan mes ku nan ta konta ainda. Den e festival aki nos tin dos persona riba ochenta. Ya, un Dos dia persona riba ochenta. Riba ochenta. Tin un ta 88. Kasi 90. Si. Wow. 88. Nos tin un guest ku a gana un par di aña pasá, 84. Dus Mayoria ta 70 y nos tin dos dos puyito. Dos. Y mi ta yama nan dos puyito. Si mi a participa lo mi ta cay den e puyito. No, no. 43 aña. Un ta 62, 63, pero ta 60 plus. Okay. Ya despues bo ta mira dus toch tin un averahe grandi diferencia pero tremendo. Tremendo. Nivelnan dos diferente, tur hende tin nan mesun jeitu ya Claro. kon pa trese padilanti. Y esei ami tin di adapta na nan mes. Fantástico, esei ta sigur. Nos bai un rato pa e parti musical. Igor, abo tin e parti aki di e training cu cu bo cu bo amigonan musical. Contami un tiki di experiencia di esaki cu a cuminsa na mei y mi ta magina cu awe bo ta bo ta scuchando un otro persona cantando. No, bo sa mi mester bisa eerlijk e parti leuk di e koki Ivantje, ah sorry pa e nomber, Ivantje. No worry, ta Sa mi hendenan cu conoce hopi conoce mi di añanan ta asina. Ok, e ta E ta un un covalente binding, bo a bisa un un mix di hòmber grandi aki ku e gai yòn aki. Pasobra nos mester di otro. E leuk ta ku na komienso bo ta wak su kara ta krak riba su djentenan, mi ta komprondé pasobra e kon no ke mara òf e kanshon mester kambia e areglonan òf e tono. Pasobra e persona a a train cerca dje den un yabi, despues e ta cambia yabi, anto ora bo bai no ke banda e no ta klop pasobra e ta mucho halto of e ta mucho bou. No, noem maar op. Si, ta asina hopi cos, pero mi ta wak su cara constante. Meneer Snake su cara, mi ta yama meneer Snake cu tur respet te awe. Bo por wak e. Tanten ku bo ta mira meneer Snake no a smile e kos no ta bon. Ta berdad. Anto si bo ke logra, ora bo wak su wowo yena ku un tiki awa asina ta lek, El bo a sa touch. ok, I mean Anto mira siman pasá por fin mi a wak e wowo yena ku awa mi sa yes! M'a logra. Pasobra trahando ku músiko no ta fásil, no ta fásil. Mi ta bisa eerlijk, no? Dus, ma kiko ami a expect di kokinan ora ku Aña pasá nos dos a traha kaba, dus meneer Stey ku mi a traha kaba ku mi banda, nos ku nos, mi tin usa e palabra, probechando ku nos nos ku nos, si. Si. Anto, aña pasá mi a mira kaba e dushi dje kokinan i patras di kortina e e e komishon ku tin, ya, ta duna bo e steun, noem maar op, pasobra esei ta e parti ku mi ta bisa, ik doe het gratis, dus mi ta hasiel ku amor, pasobra Di me inta trempan seis ora me inta hombre kiti a mami igor bawa tal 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 esei ke ke nos tin ke hasi cambio ey e no ta dos cuatro ta seis ocho oke ban cambia koki asi mi ta bisa ey bo ta drumi of no ta drumi vaya esei ta e parti bunita dje kokinan anto e e e samen bo sa e e team ku ta forma di e cantantenan esei ami ta bisa Wow! E ta asina bunita mi ta bisa nee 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 mi por splika esei. Si e e nomber tambe mi a gusta e of e doel di e kos ku ta manera meneer Snake a bisa e ta pa e hende grandinan no pa e adulto mayornan anto asina mi a sinti mi van Bo a sinti bo thuis. Si adulto mayor no hende bieu. Anto dia pa dia si bo ta wak e koki ta bai krese meneer. Ma kai papia ku meneer Rudy Leisner, ma kai pa spliké awor, mi sey verwacht otro aña e koki ta bai bira hopi grandi. Roy, mi ta magina ku e bidi salud mester ta ey pa bo sigui, no? Si, mi ta sinti mi hopi bon y mi trabou kinan ta un challenge pa bo mente, no? Exacto. Wak, mi no ta un hende, tur hende sa mi no ta muchu den ku e computer. Dus tur kos ta handmatig. Handmatig. Dus areglo ke kone i gosa tur e areglonan ta mas skibi. Ya, dus mi no ta trompetista, mi ta den bras. Ya. Kiko ta e kanshonnan pa pa e tempo? Kiko ta e kanshonnan ku e nan ta bay kanta? Nan por a eskohe. Ku ta papiamento, ta temporada di Pasco, pero hopi des Tur mes ta papiamento, sorto, tur tur canción na papiamento. Tur na papiamento y den canción di di fin di aña. Canción di Pasco. No, no, no. No, no, ta liber. Ta liber, ta liber. Ta dos tin di Pasco, pero tur ta liber. Ok, e festival ta ki dia? Diesshete di november, no bisa mi bo no sa, Ivan. No, mi sa, pero mi ke pa bo bisa. Ok, diesshete di november tin kachi ainda. Tin suficiente, suficiente niet, es 85, 85, 85 kachi na Cliffix. Ainda tin, dus esunnan ku ke do mee, ku ke sinti nan mes den e ambiente di e festival plus di Tio Dok, si, nos ku nos. Sorry, mi mi Sí, ta no, propaganda diga pa así, diga así. paso si mi no. Obvio. Pero ya, dia 17 di november e na Renaissance, tin un otro nomber wasi mi no ta keda. Renaissance. El a keda Renaissance. Convention Center. Convention Center. Dus esei einan e ta y tin karchi ainda, dus tin 85 karchi mi a compra na Cliffix, bo por pasa buske of y no, tin nan so tin. Sí. Claro, en Tenamo, en nan so tin e karchinan. Sí. Sí, sí, sí. Roy, contento di wak bo, contento di topa cu bo, tan contento atrobe di conversa cu bo personalmente. Hopi exito cu e festival aki, ta bay ta un festival grandisimo, Sí, no hopi tin grandi. duda di esey. Hopi grandi. Nos tin tambe Igor, abo cu bo bo team, ta di aprecia manera semper cu bo ta hinca amor, cariño, tur cos, nunca e placa no ta importa bo. No, E esey ta placa ora cu tin no un ta. cos bon, Sí, semper sí. bo ta ta sa di haci Sigur, esaki sigur. manera debe ser. Sigur, Masha, sigur. masha danki y hopi exito, ok? Te barata, Semper Ivanche, no. ultimo pida. Ivanche dei? Sí, sí, sí. Si nos ta regla asunto di E bo mesa. Ok. E tin cu regle e nos tei. Sí. Mi kier pidi un punto cortico asina, pasobra cu e issue ta pa pa mustra e hende grandinan aki cu nan por ainda. Nan por. Y ta pesey pa e cuerpo di hurado, dus tambe mi ta purba di pone hendenan sofistica riba nan materia, ya pa nan sinti cu nan tambe ta conta ainda. So hopi bia bo ta bisa, ay si, pero mi hende hurado ta bieu ke kone. No. Bo ta conta tur e experticio, e añanan experiencia cu nan tin. Exacto. Nan come aki poco tempo bo por punta Igor, e ora compara mi hurado, pues el a bira bieu. Mi sa kiko ta bieu, esei ta djis tusdor. Adulto mayor, e homber ta donando señal, bo sa tin ki bai. Nos ta bai den un break, nos ta back djis aki rato cu mucho mas. Tera, tera, wak e ma, wak e ma, wak e Djis nos ma. ta back. Ke porco. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nuebe or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Si bo ta stima bo maskota, kòrda kuid'é, dun'é awa i kuminda tur dia. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Sea un doño responsabel i amabel. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Dun'é awa, dun'é kuminda tur dia sin falta. Sterilisá bo maskota, microchip bo maskota. Percurá pa tambe stima, ta famia tambe ta. Esaki ta un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Cuida bo mascota, stima bo mascota, take care di dje. Y nos ta bek pa nos continua cu nos siguiente invitado. Nos ta bay cambia full di tema. Nos ta bay awor aki pa algo hopi serio cu nos como hende homber. Mester tene kuenta kuné. Dia 20 di novèmber ta Dia Internashonal di Kanser na Prostat. Hopi hopi importante bo por sa ku tin un fundashon ku ta traha pa bo i bo no mester tin miedu di hasi bo kontrolnan. Detaye di esaki nos ta kombersá ku Milo. Milo Cruz huntu ku nos. Ainda bo ta usa Junior? Milo Sí, de vez en cuando. Ora ta kumini. Ora ta kumini. Milo, bon dia, bon bini den e programa. Danki, biaho. Nos ta na víspera atrobe di un selebrashon internashonal, no es un selebrashon Pero e ta mas un momento pa bo para ketu un rato riba e situacion aki. Den preparacionnan pa diferente programa, especial nos a cabi pasa den un luna dedica na na cancer, muy especial e concentracion tabata cancer di pecho, pero cancer en general. Anto den stadisticanan cu bo ta wak, den hende homber cancer na prostata un di e Kansernan ku ta presentá su mes mas hopi. Sí, eigenlijk e promé siman di novèmber ta dediká na hende hòmber. I esun di nos ta na e último simannan, kaminda presensia mi Movèmber. Movèmber. Nos laga nos barba krese. Exacto, exacto. Pero wak, kanser di prostat Ta hopi awendia. Mi por bisa wetando kombersashon mi ta tin ku dòkter Leon, nos a haña informashon ku tin mas di ocho shen kaso. Mas di 800. E ta mas hopi per metro kuadrá, pa kilometer kuadrá ku Hulanda, Kòrsou, algun pais den Karibe. Pero nos tin un problema. E hòmber no ke aseptá di hasi tèst. E machismo tin bia ta dominá e komunidat i nos no ta kuida nos kurpa. Tin kosnan ku ta destruí bo paden, sigaria, alkohòl, no hasi moveshon, kome dimas. Tur esei ta influencianan negativo cu por lanta e cancer. E cancer cu sta Ramilo di unda ta bin? Bueno, bo sa verdaderamente no tin un indicacion fuerte pa bisa bo. Si loke nos a descubri ta cu bo tin e e draadcellennan ku ta yen di parásitos. I nan ta yama e parásitos na e komienso di kanser, no? Asina nan kuminsá dal den otro, anto e por bira un kister òf algu asina, anto e ta bira kanser. I nos ta trata di konsientisá e hendenan pa hasi nan tèstnan na tempu, vooral si bo ta riba kuarenta aña, 50, 60, ku aminda riba 60 ya e ta destruí hopi mas hopi. Di mes a haña hende ku 69 aña, a opera pa saka tur kos afó, ya ta bai ta ocho aña kaba awa. Ocho aña. Si, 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 ta bai ta bai ta hopi lihe i nos tin miembronan ku ta ya ta 12 aña. E fundador semper ta ta bisa nos ta Rudy Rodriguez, en paz descanse, ta bisa ku nos mester ta semper uní, nos mester kòrda ku e fundashon, Fundashon Kontra Kanser Prostat, t'ei pa abo, t'ei pa abo, t'ei pa bosonan tur e fonan. Esei ta hopi importante pa nos por komprondé. Nos mishon komo fundashon ta semper guia bai den prevenshon, yuda unda por i hasi e bida mas alegre. Pasobra bo mes sa, ora bo haña kanser e ta dal bo abou, meskos ku tur otro. Mi no por a skapa di dje, pero si mi por a sali riba dje. Anto esei ta importante ku bo no mester sera bo mes, pero habri bo mes pa asina bo por kontrolá e situashon mas mihó. Exactamente. Y esey como esey haci tambe cu awe tin un fundacion cu a sali dilanti despues di e meneer cu su nomber otro vez? Rudy Rodriguez. Rudy Rodriguez. Cu a sali afo y bisa esaki no, cu bo no ta bo so. Y no tene pa bo so. No, bo tin cu share. Mi tin ya ta bay haci cuater aña. Mi por bisa bo si otro aña mi lo sigui. Como president, pasobra mi ta gusta duna otro hende oportunidad. Nos a bira grandi, mas tumé pasobra e Jurgen no por hacié debi nos trabou. Ah, pero mi ta bezig cu un hoben, posiblemente lo. Lo tuma over. Tuma over. Despues cu a lanta e fundacion cu boso ta trahando, den varios ocasion Milo ta presenta cu tips, cu informacion, charlanan. Bo ta bo ta nota cu e e atencion pa esaki ta creciendo entre nos hende hombernan pa tuma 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 precaucion y y haci bo bo testnan. Pasobra esey ta e cos. Si, si, si. Pasobra nos tur ta cana cu e e cancercel den nos curpa, pero nunca bo no sa ki momento e ta activa y na unda e ta activa. Y e cos di cancer di vooral prostat ta un cancer cu ta cana poco Poco poco. Pero si bo fiule e ta canda lihe. Si bo no haci un test na tempo, bo ta den problema. Awor nan ta bisa si, pero e PSA no ta bepaald. E no ta bepaald. E test di sanger bo ta E ta yuda si den duna un indicacion cu tin algo. Ok. Tambe tin e cuenta di nan ta bisa e touche, e dede. Pero awendia e tesun mas importante despues di pesa. Pero nan of dokternan tin un norma ku esei ta wòrdu hasi momento ku tin riesgo. Pero esei ta ora bo ta cheke uroloog, mas tantu nan ta hasiendo awor. Tin hopi tèstnan bo tin pasa den i e ultimo tèstnan ta diagnostikando e kanser. Anto Wit te kon leu e ta ekipo pa hasi. Mi mes a hasi e Da Vinci, mi a sak extraí kompletamente i mi ta kontento ku mi a hasié pasobra mi tabata tin algo. Nan ta bisa bo tin dos chikito, despues nan ta bisa bo tin nada, despues nan ta bisa bo sa bo ta grandi òf nan ta bisa bo ta pafó. Ke men loke nos komo hende hòmber mester komprendé ku e posibilidat ta ei. Ja. I bo ta sinti ku e edatnan ta bahando? Sí, nos tin algun informashon ku rònt mundu i na Aruba tambe ta tin algun kaso mas yòn, manera hende di 48 aña, 53 aña ku a disidí sa ke ful, kual eigentlik no tabata nesesario. Ta tur ora bo ta sa ke ful. Tin hopi medionan, hopi formanan ta pasa pasobra ku tin hiperplasma ku e ta hincha en bo pesa ta sali halto. Anto ku remedinan nan ta kit'é. P'esei mi ta bisa hopi hende hòmber si bo ta yòn ainda, kuarenta, sinkuenta, wak promé ku bo sa ke ful. Tin formanan awendia, tratamentonan ku por yuda bo. Hopi bon. Milo, mi kier a gradeci bo un rato. Milo lo bin bek den e siguiente simannan cu ta bay bin. Caminda nos tin un video cu nos lo bay comparti cu bosnan caminda bo por bay haya kisas mas informacion pasobra tin hende no ta gusta cu nan mire of nan mira algo cu ta duna nan un tiki mas conocemento riba esaki. Un cos ta sigur, hunto nos ta crusa brug. Meneer Rudy Rodriguez a bisa, Ami tabata lat, wak pa abo no ta lat. Exactamente. Hopi hopi bon. Danki Milo. Pa tei y nos ta bay den e siguiente rond nos ta bay amplia un tiki mas riba e detaye chikito aki. Masha danki pa invitacion y nos ta keda pendiente. Fantastico. Nos ta bay den un break, nos ta bin cu nos siguiente invitado. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata trahe. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Nos ta back pa nos continua cu mucho mas. Nos ta bay cambia di tema, nos ta bay over di e famoso stepnan electronico cu ta coriendo riba nos cayanan. Nos tur ta para un banda, nos tur ta critica, pero nos tin cu tene cuenta cu leynan cu tin, dicon esaki no ta den ley, con por ta posibel, anyway. Tur e conan cu nos ta gusta punta dede, pero hopi biaha nos Nos no sa y p'esey nos ta busca expertonan cu tin un tiki mas conocemento riba esaki pa nos por papia cu nan. Nos ta nos ta conversando cu Tomas Ruiz cu ta hunto cu nos. Tomas, con ta bay? E ta sali na dilanti na cabes di tur e scolnan cu ta duna les pa por haya un rijbewijs pa bo core riba nos camindanan di Aruba. Lamentablemente ora bo core cu e stepnan aki, bo no mester tin un rijbewijs pa bo core cune, pero sin tene cuenta cu e peliger cu tin pa bo y pa otro. Cosnan por pasa, nos ta lamenta despues, pero ki pa haci? Asina cos ta. Esey ta corecto. Dank un bia mas pa duna nos di e Vereniging Rijscholen Aruba un chance pa papia over e tema. E ta un gran parti di falta di educacion tambe, no? Y ya, nos tin varios aña, mas cu tres, cuatro aña, ta treciendo esaki dilanti nos preocupacion. Ami mes, ora mi duna ondersteuning na e basisschoolnan, mi ta haci cada bes e pregunta cuanto di muchanan tine. Y e aña aki, pa mi sorpresa, mi a bay na un basisschool y tur tinele. Tur tin un na. Nos tabata di 28 mucha den un klas. Dus ey caba e ta duna bo un red flag, ta bisa ok, nos tin cu haci algo pasobra nos no por keda wara te ora algo cu nos no kier pasa. Helaas el a pasa. El a pasa tambe. Pero tambe nos ta bisa cu ok, pa mi un caba ta dimas. E intencion ta pa e ta keda cero, pero el a pasa. Awor kico? Mi ta spera ku nos por legislá e lei mas lieta posibel. Aktualmente e lei nos konosé e palabra step so. Esei ta kai boi definishon di peaton. P'esei mi i e step ku nos ta referí dje ta e step ku e hunga ku e mucha ta usa na kas òf den kurá. P'esei tambe e mucha por bai huntu ku su outo i krusa riba e zebrapad riba e step. Esei ta kai boi definishon di peaton. E problema ta ku ora ku nan a kuminsá konstruí esakinan ku motor elektróniko i zowel pa menor i pa adulto, nos leinan ta hopi atrasá, nos nos ta hopi antikuá, nos no ta bei ku e leinan. Anto esaki a trese e e problemátika tambe ku si mi ta na 2000 nan a revisá e último biaha e leinan di tráfiko, nan a saka por ehèmpel e fiets met hulpmotor for di lei. No tin e lei tampoco nan ta bisa, ok, ora bo core 45 kilometer pa ora, bo no mester un rijbewijs. Dus mi por comprende e, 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 e confusion tin ora cu esnan cu tin cu aplica e lei ki mes, uh, mester traha cune. Pasobra si bo wak di e definicion di um, kico ta un vehiculo di motor, e ta bisa bo e ta un vehiculo cu ta ser pusha door di un forsa mecanica of cu no ta usa rails, ku ta parsial òf kompletamente den òf riba e vehíkulo. I si bo wak e definishon di motorfiets, e ta papia di un vehíkulo ku ta te ku kuater te ku seishent kilogram. I si bo wak den e definishon di rijbewijs, e ta papia di un vehíkulo te ku kuatershent. E den tambe nos tin fout. Dus nos tin fout den parti legislativo, pero tambe e parti konsiderashon di oké, no ta poni kuantu kilometer e e vehíkulo ki mag di kore, nos sa ku nan ta bin di fábrika 25 kilometer pa ora. E onderzoeknan ku nos a hasi, nos a yama vários komersiante anónimo. Anto nos a bin haña sa ku tin di komersiante ku nan ta ofresé pa kambia chip bandela pa 60 pa 80 kilometer. Ta hopi mas peligroso. So nan no te, nan no ta vehíkulo ku ta wanta esla. Tambe no a pone, no ta pone den lei na unda bo mag di usa e e vehíkulo aki. Tambe no ta poni ki atributo e vehíkulonan aki mag di tin. Pensa riba spiel, riba bèl, riba lus. Bo mester bisti un un hash di di neon ku ta reflektá, un hèlm, tur e kone. Dus tur e kone falta den lei pa wòrdu legislá. Nos tin añas ta ta tresiendo esaki dilanti, pero nos no ta haya oido. Tambe nos tin ku tene kuenta riba e problematika di bateria. Bo bai riba YouTube. rondia e e problematica di bateria, bo ta wak cuanto cas cu apartamento a kima pasobra dor cu si bo no sa traha e oplader bon e koe pa pega candela y bo no por paga sumar cu awa. Nos a hasta haci apelacion na brandweer pa trece charla pa e hendenan cu tin ele pa explica nan cua brandblusser bo tin cu usa si bo tin aparato aki. Ta hopi, si bo wak noticianan internacional, ta hopi edificio a bay pa motibo di e tipo di baterianan aki. Pa colmo, luna pasa m'a publica e prome morto cu un e-step na Merca a dal un peaton, el a bay patras, dal su cabes na e acera y fayece. E ta noticia internacional. Na Merca caba nos a sa ke koki e problematica ta ta, ya, cinco aña pasa caba nos a sa dje, so ta ta problematica na Merca. M'a publica e siman cu a pasa aki tambe cu e compcontroller di New York a bin cu full un plan riba e tipo di vehiculo. So ora bo no ta e-step so ta problema. Bo tin Segway, bo tin hoverboard, bo tin e skateboard cu motor, bo ta haya esun di un wiel cu e stepnan links cu rechts of dilanti patras. Bo ta haya nan den delaste forma. Pero No tin ley cu ta cu ta echt yuda bo un tools. Awor boso como organisacion pa nos bay tur e tema, nos tin cu haci drechi e leynan. Nos ta papiando di leynan cu tin hopi aña caba cu den varios ocasion bo tabata kinan cerca nos den e programa. Nos ta papiando ke ta bay practicamente e mesun situacion. Kico di boso banda ta e step cu boso ta haciendo pa Pa haña oido. E promé kos ku nos a hasi, nos tin mas ku un aña kaba segun mi, bezig ta, nos a bisa oke, ya ku nos no ta haña oido, nos a kuminsá ku charla den bario. Eduká. Nos a bai bario pa bario, hopi organisashon, foral di zestig plusser, gratuitamente nan a pidi nos pa bin duna charla i hendenan a keda babuká ora ku nos a kuminsá duna nan informashon tokante di tráfiko. Tocante di e problematica di vehiculo electronico, over di rijbewijs, over di e reglanan nobo di trafico. Y hendenan ta keda mane babuca, nan ta bisa dicon nos no sa e con aki. Y tin hopi motibo su tras. Y nos ta bisa nan tambe cu purba di yuda nos, pio nos ta ta sa cu pio den temporada di eleccion, sabera ora un bo haya un politico bin bo cas, Purba di con habri conversacion riba esaki. Wap esaki ta un issue. So e ta e ta touch nos tur. Pasobra ora bon e por touch nos economia pilar number one cu ta turismo. Mane un biaha mi a yega splica un un parlamentario, pasobra nos a papia cu varios parlamentario tambe, mi mei a bay deserta den parlamento, ma mi a keda casi dos ora den. Mi ta splica nan, mi di cu nan bo tin cu imagina bo cu un un mericano cu a haye den un accidente cu un di e e-step aki. Awor e ta bin Aruba pa descansa. Imagine sinta den den un den un bus cu ta sali for di airport bay te hotel. Anto ora e cuminsa fe ban di hamaca nan e ban di rotonde e cuminsa wak e con ke hespar tur caminda. Tur caminda. Ki bo ta kere su gevoel ta? Bo tin ku komprendé esei. Anto nos a bisa bo mester konsientisá tambe pasobra eigenlik e e promé bedrijf ku nan a hür e e e e aparatonan aki te awe ni e parlamentarionan so mi a papia ultimo ku parlamentarionan mi bisa nan anan mes no sa kiko ta para den e vergunning ku a wòrdu duna. Nan a haña ontheffing kon nan por a haña e koki? Bo a komprendé? Dus pa mi e úniko manera ku nan por a hañ'é ta si nan a hañ'é ontheffing segun leinan vigente. E ta un tema interesante, ta un tema largo pa papia riba dje. E no sta leu fe kas ainda, mi por maginá ku esei ta asina, pero mi ta spera ku pronto lo bin resolushonnan. Nos, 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 e tin ku bai parlamento, ta den parlamento ta kambia lei. E por bin fe parlamento, pero e por bin fe gobièrnu tambe. So mi a yega bisa nan, mi diga nan, no ta nos so aki, mi ta haña dagelijks, tin biaha of wekelijks, portretten di taxista, ey wakon nan ta kore riba rotonde, wakon nan ta kore hinana. Hende publico nan meta, e burger nan meta ta ripara kon peligro, y ami ta bisa oke, ki nos tin ku warda? Juist. Tomas, hopi hopi danki. Por cierto, nos ke anuncia entrante otro aña nos ta bay cuminsa cu un segmento durante nos mainta di nos trafico. Keda pendiente p'e. Bou direccion di Tomas aki nos ta bay siña hopi mas di tur loke ta nos derecho y nos debernan den trafico. Danki Tomas. Na ordo. Despues e break nos tin mas pa bo. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6 y 30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta bek den e ultimo parti di Nos Mainta, caminda nos ta conversa cu un gran cara conoci tambe, Manuel da Silva, cu ta kinan pasobra e fin di siman aki ta bira otro fin di siman di contacto fisico. Ta bay tin e tremendo campeonato di Caribbean Fighting Championship. Esaki ta bay den ambiente di Vechtsport. Vechtsport. Conta, Manuel. Bon danki, un biaha mas Aruba Caribbean Fighting Championship ta trece un otro cartelera grandi, dieseis pelea pa pueblo di Aruba por goza di dje. E ta un deporte MMA cu ta atrae hopi fanatico. Nos a traha un fight card bastante extenso, fuera di tur e fightersnan di Aruba nos tin fightersnan cu a bin di Hulanda, di Brasil, di Paraguay, di Republica Dominicana, awe a trece un parti chikito di locual ta di Colombia. Bienvenido Colombia, aki Fantástico, bienvenido. ¿De qué parte de Colombia eres? De Ibagué, muy cerquita a Bogotá. Cerquita de Bogotá. Ibagué. Colom Bogotá. De Bogotá también. Y Armenia. Buenaventura. Buenaventura. Ay, ay, ay. Ambiente. Manuel, tremendo. Esaki ta djis un parti chikito, mi ta imagina. Sigur, sigur. Esaki ta un parti di Colombia mes, esaki ta un parti chikito. A bin diferente delegacion, nan bin completo cu nan coach, etcetera. Cu aki nan nos tin dos coach, nos tin Black Panther como tambe Mauricio cu tambe a bin cu su mes su school tambe pa bringa cu tur su atletanan. Dus e mes so a bin cu cinco fighters. Dus Republica Dominicana tambe a bin cu nan full un school tambe. Tur esaki ta haci evento aki hopi grandi djasabra awo. Mi ta recomenda tur hende cu semper tin hende ultimo ora nan ta yama ami puntra pa mesa. Mi ta bisa boso djawo caba no yama mi pa mesa, yama Ponton Laundry of bai na Ponton Laundry busca bo mesa pasobra cu e ta bira un locura ultimo momento. Tur hende ke ta parti di dje, tur hende kier nan ke wak e pelea, nan ke sa con e ta bai tuma lugar, dus e ta e ta grandi. Ora na unda? E ta bai ta na Aruba Entertainment Center, djasabra awo nuebe di november, seis or di atardi himno di Aruba ta zona y peleanan ta bai dor te marduga te ora cu nos caba. Ta bai ta tin e peleanan ta bai tin dos pelea hopi importante, caminda cu ta bai tin dos guy di UFC'er, dos ex UFC'er cu ta un di Brazil, un di Hulanda, cu ta bai ta enfrentando otro y tambien e main event cu ta bai ta un revancha di e ultimo pelea cu tabata ora cu Adria Cruz a perde contra di Torres. Torres. Torres, si. La masacre. La masacre a gana Adria Cruz y Adria Cruz no ta bisa que no tabata voorbereid. Apenas e ta tin nuebe dia pa prepara pa e pelea. E biaha ta tin tres luna pa voorbereid. Dus e ta grandi. Nos conversa cu Tena. Mauricio ta bay topa un revancha tambe aki na Aruba cu ta di Estefan. Stefan Werleman cu tambe a caba na fabor di di Mauricio y Mauricio ke men El ta bin bay back. duna e revancha back, el a bin te ¿Qué Aruba. tal Mauricio? Vamos un momento para Mauricio. Mauricio, ¿qué tal eso? Bien, ¿Qué tal la bien, pues preparación para ese eh, revancha? me he preparado bastante fuerte, eh, trabajo siempre y miro los pequeños errores de mis contrincantes, en este caso pues ya peleé con él, eso me da mucho más confianza. E ta un guy ku ta bringa rònt mundu, dus e ta biaha Merka, Europa, dus e ta un guy ku ta voorbereid tur ora pa bringa. I e biaha pa Aruba tabata djis un otro fecha p'e, dus akinan bo ta ripará e kalidat di profeshonal ku e hendenan aki ta, ku nan ta nit zomaar iemand ku ta bai tren dos luna promé anto kore bin Aruba, no, nan ta nan ta profeshonal, Aruba ta bai haña un taya di pelea, kalidat di pelea i Den kaso aki nos ta prepará un bon karta, pero esun ku faya bo ta pèrdè i wak bo ta bon prepará i mi ta kere ta bai tin un bon bataya djasabra wou. Nos tin nèt un poko sekondo pa esaki, kon e preparashon di nos hendenan lokal ta? Wèl, kada gym ta preparando duro pa esaki, mi a papia ku baris di e gymnan, mi ta bishitá e gymnan, nan ta trahando duro, nan ta purá pa e dia yega, djabièrnè wou ta bai ta dia ku ta bai tin e famoso weigh-in ku ta E mal beis ku tur hende tin pasobra nan tin ku kome keda sin kome un par di dia i djabièrnè tardi tabatin e famoso face off dilanti Manuelitos. E fecha atrobe, e orario, nos kuminsá. Nuebe di novèmber, djasabra awo, Aruba Entertainment Center na Dakota. Wou bo ta huntu ku nos, sòrg pa bo mesa na Ponton Laundry, pasobra ultimo ora tur hende kier un mesa i esei no ta bai ta posibel. Mi ta warda bo djasabra awo, no laga nan konta bo. Asina mes, i hunto dispidimos del show hoy. Gracias. Ahí en esa cámara y vamos a estar despidiendo. Tur cos bon, danki tabata un otro presentacion di nos mainta. Nos ta topa back djabièrnè awo cu otro edicion cu Poder di Dios. Tur cos bon. Bye bye.